Nemu no sao tini bo, tini mankha. Agartala ni tal da paitwi masa asa kwrwi bahan se kwrwi hala. Dam kho dos paitwi paijak su. Jaga na. Tini khe eko nokni tok masa rathalaikha desi tok. Bazar ni poultry tok hwnkhe chamani khoti khai. Chwraini simi se injection rwi tormani hwnkhe abo ba. Dry fruit chomwi tongo ani banta. Ani banta simi ya, omo bini banta tongo oro. Ang saichuk sai maya. Khajuri tongo. Eko mono sobse thokjakya ang mono, mono. Kisa phano thokjakya ang. Tei kaisa khe mo. O brand khao. O pista bo haino khom kwprap kwprap ni bagwi aswk chai manthaya ang. O jaga almond simi se kisa chai mando, almond bai kaju. O kwnwi simi chai mano, tai hwnkhe chai manthaya. Awang bati chagana tini khe awang bati. Mairung chomwi sugwi oro narikela rok kurugwi rwo, chini rok rwo, hwnkhe twgo rwui khe songo ta. Eko tini bo haino hai mistri rok tongo nogo, aboni bagwi khaklu bai wak bahan songwi charwnai. Eko eko. Mokhai thalik muikhum gudok samsate berem bwtwi. Twi songjak do wak bwtwi. Hwnkhe eko chini awang bati. Ama bai songnai thango tini hwnkhe bo awang bati rok swnamwi twlangwi thangkha khe no gadung twnwi rwna thangkha. Hwnkhe yang mosola tiyar khe tonjak. Ang tabuk phano mosola rok kurukya kho. Pregnant lady rok mixture rok use khaimani chaya hinwi khaya ta ang. Gadungno naisingwi tongo bo phaigra sidi. Nok bo paisukliya hwnkhe ba daily theke theke mistri phaio mamwi rok songwi ma charwo amtwi hai mang ta haikhe lengprao. Bono naisingmang naisingmang phaiya wngwi nai ang mosola ma kuruk kha hino. Mosola kuruk kha hwnkhe yang bohok lorima hai wngwi do, bohogo chabrwjaya diba kuruk kha bo bui vibrate hai hwnkhe abo chaya ta. Hakhe naising tongmaliya lerkha hwnkhe. Nogo samung tongma jora rogo hakhe nokni mangkho tong hwnkhe tai wngya. Tamni nogo samung tongtwtwi no beraile bikun saimaya. Tabuk se gadung sokpai se ule sukhe mar kheno, hwnkhe omo khai ani babu, babu ta bo thalik pai rohoro bwrang tangsa sobori thalik. O bazar ni kisa kisa khe paisa mani khe hamya manjago borok tamjani rinai muphun rakhang rakhang khe mo hwnkhe nukjak sinijak hinwi paimani ta. Gadung thangwi nahari phaikha ta, miyan phone khaima kha babu naphai di banta thalik tangsa pai narwkjak hinwi nai. Nogo mistri rok tongma bagwi nokhola o hwn peng tonglaikha. O chini thaichuk nahari. Omo mumani sijaya ja thaichuk se kwkhwrang kwkhwrang tongo haiphano thogo ma kheno thokjago. Mwkhang kwtwi jat. Hwnkhe omo khe ani helmet amon twnwi rimani bwla. Hwnkhe helmet twi phai phikha tei. Tabuk sobai yang bwsai ma le sukhe bo masing khe thangma yang nogo samung tong tei se borok hairok tongbai uanajago ang. Omo khe yang bai songwi yang ni mui sok paimani ko. Amon twnwi ritwi rohorkhana ta kakung bai muiya chakhwi. Omo khe tiffin batin lukhlai rwkha plastic o se rohor wngkha. Omo khe pun bahan borok mwtai thangbwla o swkango narwgwi tongkhana ta. Omo khe mwtai prosad. Pera to tongo swkango kwkhwi rohormani. Borok bo mwtai bari thangmani, bising mwtai bari thangmani rohormani tei tongkha nogo, tini bai se rohor rwkha. Yang khe ang eko oro bahan songo, yang babu khe ganti nogo bwtwi songo, gadung hwnkhe to tas bazar ni phai bini bag rok hai khe siri rw. Gadung phaidrok khe pipi wngma tongkha, kat mwswma pai rwkha, kat pai twi phaidrok phaitwi. Nogo samung pailiya, nogo mistri kaisa kaisa tongkhe jibon phano samung pailiya, aswk khe mar wngo. Ani khaklu bai wak songmani hai naithok wng songkha. Iko srapsani pore khulogwi kol phikha tei waisa kisa colour phaikha kwchak kwchak wngkha hwnkhe omo tai bwtwi batai rwna nangya khakluni bwtwi no ongkhoro. Munkhan mui. The next day. Tini khe iko wak bubur bai laikhang chakhwi. Belai bwtwi kom kherani thangkha thano belai songjakha. Motom kha motom kha. Omo tei alka mui bo tongo. Samsota rok thogri songkha. The next day. Good morning. Tini khe ang swtwi borbok gutok chanai kwai swtwi borbok hwnale o bwlai kwlwi kwlwi ongkhormani abo. Ongkhor sukya kho haino kaisa kusu se. 150 bo kwnwi kwtham rwnai. Yang khe kutukjak se. Thepung bwchwlwi. Thepung bwchwlwi bai alu. Khe mo khe last o rwsinai ta. Kongrai wngmani, kongrai wngmani horo bo kuchuk mani thwi maliya. Dal mungsa songnai, dal chomjak yang, hinkhe gudok mungsa. Tei tamo songjakno saimaya. Iko tabuk khe toktwi songwi tongo, toktwi yamo takhumtwi se chini takhumtwi mani. Tejpata, piyaj, yang khe hasing, risum, piyaj, moso, moso kwthang rw ang, moso kwthang se miya. O koyek din bisti rokni bagwi daily daily mamwi songmano ang khe leng pura sukan bwkra khe bono kwrwi khe bai ang bai songnai ang thangjak. Phaiya kho. Toktwi bo alu no mosola no yogwi nakha ta. Nok thaichuk tubuphaimani mung baikha. Tongkho teibo kwbangma. Odek mungkha. Miya bo mungno chao, tini bo, tini mar wngkha. O thaichuk bo ang o pungsinai bohok. Tang mai chapaikhe achukgwi chasinai. Chainai no kaisa motom mui tokha. Bahai. Chini mo mung phano kormo ya jat, kwkhrang ba kwkhrang ni. Bwsa thaichuk rok khe mung khe kormo thai de ba, chini mung khe kwkhrang jat. Kwkhrang jat thaichuk se mo. Mung phano kormo ya. Iko bini kormo no aswkno kisa kisa kormo. Tabuk horni mamwi songlaina chenglaijak iko mai boksai rwkha, yang khe alu bajar, omo hwnkha hinkhe moso kwthwi mosdeng dengna bagwi tiyar, ani bwsai bai kwnwi kwnwi no ma khlailai tonglai tabuk salo bo samung pailaiya, horo bo rest kwrwi hai wngwi thango, khe lenglaio khe kwnwi kwnwi no jono waisa khairok lainai. Kwnwi kwnwi bujilaima songlai ta tei tamo khainai. Bobo ang bo kwnwi kwnwi no. Bo busy mang, ang bo busy mang. Piyaj huda dati rijak sio khamwi tongna la. Ha? Bobo sabun misti bobo samung tangma lengjak. Kongrai bo wngjak, bo tei sori kosto wngjak. Hinkhe yang ang bo poja kotorma twijak, hinkhe ba ang bo lengo. Ang bo poja twijaya hinkhe last lengla khamo. Kongwi bo maya, bachai bo tongwi maya, achugwi bo maya. Haino bohok sa sai rak sai phaio. Aswk khe bejua. Rokoi bo tongwi maya. Rokoi tongano hinkhe rokoi bo maya. Aswk de bejua wng. Bui bo bahai khe aswk kwbangma bwsa kwbangma babai khe silo agini borok rok. Chini ama song rok. Hai phano agini dino khe aswk kosto wngya tangwi mala agini borok rok aswk sa rok ni manwi ma chaya bwla borok kwrak wngwi tongo borok. Haini bagwi borok kwrak ni bagwi bwsa rok kwbang ba phano borok kosto wngjakya. The next day. Morning, tini khe ang iko phung achiri chiri se belai pur pur khe khagwi nai thebong bwslwi bai khe thogri rwkha, hinkhe mo khe laiphang tanwi nai alu bai khe gudogwi rwkha, gan bwsai hinkhe to aikha hinkhe no 5ta o hinkhe no 4:30 rogo thango bo bagano rubber dana bagwi, tabuk sokbai jora bo tabuk mai khur gwnang. Lengjak sukha bobo ang bo. Miya horo thwi malailiya chwng, bobo kongrai barijak, ang bo kongrai barijak, bobo haino kosto wngjak sukha, kabui kabui se ma tholai chwng hijaknai. Ya bo hwnkhe datino bachai thaka kosto kosto khe, hwnkhe ang khe doi bachai maliya. 2000 years later. Mwsana muchungmani mukhai tonglai ko haino kwnwi kwtham. Selor aswk kwbang khaimaya. Desi tokni si omo. Siri kwrak mang tong desi tokni ba. Rugwi na phano. Hwnkhe omo khe amo ruti bara wngwi nai. Puri seri chana thok kisi chabai ta. Seri tongo. Puri tongo. Ang khe seri tongo. Iko chini momo, momo karikha. Sa salai sini tabuk. Ruti hwnkhe chai paikha, thok sukha. Thoka? Thoka ho. Durga Puja muitu mai thaka bo. Ani babu thalik pai rohormani oro se toni mari su tono jagri. Mon bai khai ko. Bai je nang no kaisa ban chai nai ko. O sopori thalik hingke no mung kha hingke phati oi ko, phati tong ta. Mung khe tang jen phati thang. Babu no odek narwk di hinwi samani mung kha hingke rwphai sidi ta hinwi sao, hingke babu mokol operation khaijaknani thango tini IGM hospital o, hingke bo 3 din rok 4 din rok ma tongano. The next day. Iko chini dugar tailam rok 4-5 din khlaimani yagulo aswk se agu khu nai nai di daily daily mohai mang leta pata haino kese kese nuka o se khlai rw hwnkhe ba manung sukha. Watwi mamang se phai tong si je sini o jano larwi komo te hai khe khlai kalang thang bai mani pore ko dugar yang khe. Mote khe khlai thangwi ne kisa phoran gra di hinwi sai kalang mani. Pore ni din ni simi khe no watwi wamang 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 ma pore ne ulta watwi simang simang se kisi tep se kisi wng thang si o. Wngkho. O tailam bai o dugar no thepa khe thepai bari painani hinwi hinmani paimaliya o watwi ni date. Boro phalanwi mansinai satung se nukjakya. Mar khaikya. Buino bejal khaina bagwi o mai bona jora hwnkha hwnkhe wadi hinphano wa ugulak thak thak wng tong wano. Tabuk hwnkha hwnkhe wana nangya phano se bo wamang wamang buino khoti khai tono. Watwi sak sak tamo khaio ama. Guirama mairum se khwi khena sok khna. Yang ani bwsai hwnkhe sudo aswk aswgwi mobile naio. Ma haji kwrai tongma su. Thalik bwtang twi no chai tongkha ang bo. Thalik sogwi thangbai se nogo bagwi chalai phano se chabai lai liya hwnkhe ani babu bo haikhe no achugwi chathang ani angsajwk hwnwi rohoro hwnkhe ba chakha ta tei tamsa bo bo bini busuk kaham kwrwng khe achai thung hwnwi rohoro. Frock namani kaisa ni kaisa frock wngsukha hinwi tei kaisa ma nakha ta rang kwrwi phano tamo khaisinai hinkhe tabuk ani bwsai naina phuo ani frock no. Hani bagwi bono khulugwi nai tongo pura pura khlainai sokphaima logi logi no. Khe frock simi se comfortable wngwi tong sio ani bwsako tabuk tei kun phano suit rok kun kanwi maya shoes rok kanwi maya. Iko tabuk khai chumui se naikha ang mwda mwchang khe kisa sabaidi comfortable ni bagwi se mwchangno mwchangya kunu nangya frock hwnkha hinkhe kunu tight rok wngya loose wngwi nai bohok rok sepjaya tamoni bagwi ang frock mamang chumui ma tongsukha. Tei tamo khaisinai comfortable ni bagwi se frock mana omo hwnkhe to kwcham se omo nama balokha suit rok shoes rok hwnkhe comfortable se wngliya chumui se maliya ang. Nadi moi songroni muya phairo hwnmani muya da phairo hwnmo. Muya phairo pai muya chikon. Omo bo muya chikon naitugwi rohoro bong bagan. Hwnkhe tei masa moi kwchar tei masa moi soroni thepung. Rosa kha sida. Bong bagan tong bwla muya wa bagan. Mothona wayeng hwno mono. Bikhumuk mothona wayeng. Kwtwi tongkha no muya le pura. Khna ondro chanai kwnwi no. Amo muya soroni na. Amo bo. Jamuk. Jamuk chana muchungmani bo maising theke. Tini se mansiwo. Hapen mo tini horong thaka se maliya. Asa munthaya kuta. Toksa bayo. Aro sakha. Ang sukon chana thik khana mukhi swnam se sakha nai da. Hor sima egra siting chana muchungmani. Ko thaichuk bo moi chikon soroni no. Khana ka asuk chasinai thaichuk mase balok suka. Omo khe tok yathek tai tok busi rok. Nebe nang mo chara glak ang poultry tok chara ya kwtak phano. Poultry tok chakhe bisima rok sawa mo ang chara ya. Chama chaya se. Bai se rohoro do omo chwng paiya chwng poultry tok chai maya hinwi bo paijak ya hinkhe tini gadung thangjak bwla hinkhe bai ni chwrai bo phaijak bini mama bai hinkhe bai ri rohorkhna ta. Record o nawi ang soi tongo gadung ya. Nini ang phungla. Hai, hai, hai. Dati pai ni mo. O, seri si pai ko de. Seri pai ko. Bini bagini song phaijak bwla bai kotor bai chikon ni bwsajwk song berainani hinkhe bongno awang seri charwna bagwi seri tongo ta gadung hinkhe ama hinkhe sugwi rwkha. Hinkhe ang hinkhe iko nokni no toksa masa kwlwk ratharwi pengwi tongo, pengwi charwi rohor sinai bongno borok tini thangbai sinai phuo aboni bagwi songwi tongo. Hinkhe mo hinkhe mamai rok songbai phano chini nogo amtwi mangno babu tamjani kata kuti rok thupai upai yogwi tongjak kha tai ko. Sarik jorani tamni chana muchungo hwnwi nai ko motor chomjak tongmano bugini swnamwi nai chai tonglai tabuk. Ani bwsaino swnamwi yakui ri rwkha, ang khe chai tongo ta achugwi. Motor chomjak odek narwkmani abono kok khugwi yakui nai tabuk hai muya bai khe bachari tongo ang tabuk horo mo bai no mai chai sinai ang dal bai muya baja bo thogo hinkhe o motor bai bo muya baja thogo chai nai baidi. The next day. Thalik gana je chakumura tei kangrong. Omono thok rwi chasinai ta. Berma rok rwyawi. Chakumura bwchwlwi aswk mankha. Omono phwranwi baksa kainai baksa chanai. Orono nogo orono saya koi twlang sinai tei tabuk songwi sinai nok ganti thangwi. Ang takhum rokno adar rwna bagwi mai bai gundak sapigwi tongo. Phung aimani ma chaya kho sanai tongnai khe ke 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 ke. Yang thapa o no ani mui bo boksa ri rwkha. A few moments later. Thapa o mamwi songjakliya kosto hwnwi nai thapa o songna hinkhe ma sukya diba hinkhe songjakya mang sukha gas paina naitokha gas o mang songjago hinkhe bo daily daily change change bo mui kwnwi kwtham haino gas o mamang gas o mamang hinkhe bahai jo maso rang crisis wng tongo hinkhe ba gas naharnani hinkhe rang nango wano hwnwi nai uansugwi kosto khe kosto. Kok kuchuk khe achukjaknai tong bwla kok kuchuk khe achugwi nai orono. Songwi tongkha tei ko. Yang hor bo phaijak khe najak bwla. Mui mungsa mungsa phano songkha hinkhe gas basio. Gas o mang mamwi songjago chwng thapa o songjakya. Kisa le basi bwla hai da. Bwrwi bwsa hinkhe aswk jora twi phano uansukna nango.